Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. IMF, Internationaal Monetair Fondsu, Fiat, sobun lusu a di fu tu tranche wan pisi moni fu psa 56 milyun Amerikan dala di e abra kon a wiki disi srefi. IMF tiriman e sori taki herstelplan seti kon baka a ekonomia e waka hari grati. Prenspari stonfutu seti, postu knapu, soleki belasting piki edemoni a fersi. Someki den ibri mun koti di IMF e luku e sori taki ekonomia e kisi ensrefi baka fu opo knapu waka a gi en eresi. Na a di fu 49 kon makandra fu VN Libisma Orga, 23 fu maart na Genève, UPR Libisma Gronleti Orga teki hori a dokumenti di ben seti a yari di psa, 1 fu november. Ala memrekondre di ben de ben kisi okasi fu aksi sani ini a papira di Sranan ben pristeri. Operatie Veilig Suriname e go meki skowtu, surveilleer, abi moro ai gi a kontren a birti drape fu Shell Van Dijk na Wilhelminastraat. Yonguwan di e kon tyele yana e meki birtisma nanga bisnisman suku fu law tangi fu a babari fu bigi boksu na ini oto, nanga doti batra cup nanga plastik e libi na baka ini inrit nanga mofodoro fu wenkri nanga birtisma, mindri wiki nanga wiki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.